Yuav kab tsib noj. Pab uas tuaj ua si mus saib qhov tsua, es tab tom los mus yuav kab tsib noj na. Kab tsib me me xwb. Yuav tej tus ko lawm. Cov ntsuab ntsuab tej tus no ne. Tus ko thiab tsob ntawm nyob ze ze ntawm no. Npawg Zoov Rwg ne, npawg Zoov Rwg leeb kab tsib rau peb noj. Txiv, lub no yog txiv dab tsi na? Tsis paub na, tsis paub yog txiv siv ua dab tsi na. Saib npawg Zoov Rwg leeb kab tsib rau peb noj, peb noj ua si na. Nrog peb noj kab tsib ua si na. Npawg Zoov Rwg ntov kom tag na, ntov kom tag nrho na. Npawg Zoov Rwg, cov thiaj ntsuab tiam sis pob tob luv luv ne, ob tug no ne npawg Zoov Rwg. Ob tug ntawm no ne. Tej zaum ntshe ntov tag cov no mam txaus peb. Peb tshuab ntau ntag. Yog, plaub tus. Npoo kais. Coob heev na. Ntshe yuav tag li 10 tus kab tsib mam txaus. Taab kawg li mas. Taab kawg, taab kawg nkaub tus mas. Ntaus no mus ua company puag nram nroog los muaj nyiaj ntau kawg no. Yog zoo peb tuaj muab cov txiv laus liab peb, txiv laus liab nkaus ho. Muaj txiv laus liab tsis tau noj. Liab, peb ua tsaug. Tsis muaj ne. Tsis puas? Yim tug ces 80 txhiab lawm. Ib tug no 10 txhiab, 10 phav. Ib tug 10 phav ces yim tug 8 phav, 80 phav. Pom li ko xwb. Seb nyias noj nyias na. Nyias noj nyias noj nyias na. Nej cov nyob no hlo ces khaws cov hauv paus. Txhob, txhob, txhob. Txhob, tib pab npaum li no na tsoom phooj ywg. Npaum li no ces tib tug no leeb peb lawm tus phooj ywg no. Yog tus no no ces txoj kev mus zoo li no. Muaj. Ib nyuag ko. Hnub no peb tuaj no tag kis peb yuav npaj lom zem tiag, ib pliag mas tus nyob ab nplaim no mas yuav lom zem qhov tsua. Ib chim mas lawv ib leeg tuaj sab tod rub, leeg tuaj sab tod rub. Khoom huab, rub tsev na. Tuaj txog lawm. Txog qhov tsua na, tsoom phooj ywg na. Lom zem tiag tiag na tsoom phooj ywg. Lom zem tiag tiag. Saib na, qhov tsua dub lug na tsoom phooj ywg na. Qhov tsua dub lug li no. Ua sov so li. Ua sov ntwg sov ntwg na. Saib, ua no thiaj tsis no los mas. Tsis muaj teeb, muaj cov teeb saj nrog nruas nas saud los. Saum tej no zoo nkauj kawg kiag. Ua tsom teeb saum koj niam, saum no. Ua saum cov kaus hniav npua saum ko, pem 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 tij ko. Ua saum tej no zoo nkauj kawg kiag na, saum tej no. Tej no zoo nkauj heev. Mas, mus qhov twg mus lawm? Sov so tsis no kiag, tej no lawv nyob du lug, ntshe muaj nas ntsooj nas nploos kawg. Tej no yog ntsooj npam, ntsooj dhia dhia du lug. Saib ib co tseem tuaj pem na. Hauv no tseem yuav cab tau teeb tau mas haib kawg kiag. Saib saum tej no, lawv muab tsoo tag ib txha lawm. Lawv muab tsoo nqa mus tsev lawm. Lawv muab cov zoo zoo ua kaus hniav tsoo tag nqa lawm. Haib tiag na. Lom zem tiag tiag. Saib, coob pawg lug. Saib qhov tsua na, lom zem tiag tiag na tsoom phooj ywg na. Saib teeb cua hnub qub pem tej no na. Lawv puab tuaj muab cov, puab muab cov kaus zeb zoo zoo tsoo tag nrho li. Puab muab tej kaus zeb tsoo tag lawm. Tej tsis tshuav ib tug tsis tsoo li ne. Taws teeb, taws teeb xwb. Taws teeb ua nplua nplua thiab. Saib ntawm no yog cas os? Dej cov tau ntawm no zais zoo nkauj tiag. Saib, dej nrog saud los na. Cas pob zeb no ci nplag tej no yog. Cas lawv yuav muab tsoo tag nrho li ne. Lawv muab tsoo nqa mus tsev os. Lawv coj rau loj tuaj muab tsoo tag na. Cas cov neeg no yuav tsis hwm li lauj, es yuav muab tej no tsoo tag pob zeb zoo nkauj. Nej saib, cov hnub qub li no zoo nkauj tiag tiag. Saib, zoo nkauj tiag tiag. Cia lam lug muaj pov haum. Zoo nkauj tiag na. Seb, hnub qub ci nplag na, tiam sis mas cov neeg no tsis txawj txuag li, yuav tuaj muab tsoo tag li no na. Seb, hnub qub ci nplag, zoo nkauj tiag na tsoom phooj ywg na. Coj peb mus saib, tej kaum zeb no lawv muab tsoo tag nrho li. Cas cov neeg no tsis txawj hwm tej yam uas sim sim muaj los no li lauj, es muab tsoo tag no. Saib ntawm no txog lub qhov tsua me tab tom tos na, sib tos. Sov ntws na. Tom no lub qhov me me mus tsis laib na. Tso me ntsis xwb yog twb mus nyuaj na, tsis hais cov tso tshaj lawm. Mus laib ces mus, tsis laib ces zoo li tiag tiag. Suab Meej thiab niam Koom Huaj thiab niam Rwg mas ntshe tau nyob ntawm ko tos. Sub kawg yog. Ua taab mos nrov nrov. Qhov nyuag nqaij yog tom hauv lub mas. Tom hauv lub mas, lub thooj na. Tsw tom hauv nqaij nqaij thooj na, tom hauv na. Tsw dej tom hauv luj luj ko yog. Puab ua lub qhov rooj. Lub txiv mus loj ces niam lub txiv mus tsis loj ces saib tom hauv. Tus no tus tog tog tsis laib os. Ntxaiv li. Ntxeev laj mus. Haib kawg kiag. Ua li kuv hais tau ces yooj yim li mog. Tau nyob ntxawm mus loj mas ib mus loj. Nyob nyob. Ua li ko. Thiaj yog li kab tsib los peb noj thiaj pom lub tswv yim zoo. Tsis nrau pob zeb. Yog thiaj pom lub vib thi zoo kawg nkaus rau lawv cov rog rog mus. Tau kawg. Tau lub hnab khuab lawm. Tseem tseem luaj lug li. Kuv tseem khuab. Ntshe ua li lawv xwb. Nyuaj. Lawv dhau tas na, tseev zog thiab ces tuaj nyuaj zog na. Lwm xyoo ntxiv ces yuav 70 xwb ces tsis tau os. Saib loj na. Tuaj sau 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 ntawd. No, qhov tsuas tiaj ntees os. Cov no twb thaum dej puv lawm. Cov no mas thaum dej puv los rau ntawm no thiaj muaj av los na. Yog dej txhob puv los li no ces yeej khoob loj loj na. Dej txhob puv los li no ces lub qhov tsua khoob loj loj puag hauv na. Zoo siab, zoo siab kawg kiag. Zoo siab, sab kawg. Kuv twb tseem tseem tsis laib hauv. Nkag li nkag xwb pem no khoob loj kawg kiag lawm. Loj luaj lub tsev na. Koj saib pem no tseem loj tshaj lub tod thiab. Txhiab txhiab pua tus neeg twb tsis puv li. Tsoom phooj ywg na, tsoom phooj ywg uas nyob deb nyob lwm lub teb chaws, leej twg xav tuaj saib chaw ua si, saib qhov zeb qhov tsua los tuaj sau ntaub sau ntawv nug peb, peb mam li coj sawv daws tuaj ncig na. Qhov tsua zoo ua si kawg kiag, nej saib du lug na, tej no du lug li, khoob loj tiag tiag, dub nciab puag saum tej. Ua yog zoo siab kawg, loj tiag tiag ntawm tej no na. Tej no mas peb lub tsheb thauj qhua twb tsis puv li na. Yog ntawm no lawv tuaj ci nqaij ci ntawm thaj chaw no ntag na, lawv noj thaj pawg lug ntawm tej no na, plaub thaj pawg lug ntawm tej no. Loj kawg saum tej no, siab kawg kiag, tsis muaj, khoob qes lawm, qes lawm tsis muaj puav. Tab tom mus ntawm no rau puag tom tus dej lawm. Ntawm no mus tod ces thiaj nqes txog puag tom tus dej, muaj ib tug hav dej nyob tom hauv na. Ib tug hav dej. Yub, txhua tus kaus zeb mas lawv muab tsoo tag li. Cas cov neeg no yuav muab tsoo tag li ne. Saib tej lub pob zeb zoo nkauj. Siab tiag tiag na. Txij ob lub ruv tsev, siab kawg na. Saib, tej kaus zeb saum tej mas zoo nkauj tiag tiag na tsoom phooj ywg na. Tiam sis mas tsis nqa teeb xais ces txog tus dej lawm, tus dej uas los pem peb lub zos los na. Tus dej uas los pem peb lub zos los tshwm rau tus dej no na. Sov kawg kiag lam. Txog tus dej uas tseev qaib, coj qaib tuaj tseev, coj npua tuaj ci noj ces tseev lawm. Qhov no, tus dej no muaj ntses. Zaum no nplua a. Ntxuav kauv laus kom mus tag nrog tus dej ntws mus rau lub xyoo laus na. Ntxuav nej li kua kauv yog li yog. Tias ntxuav kauv laus ces tuaj ntxuav hauv no na. Cov zeb, cov kaus zeb toob txua na, cov zeb lub qhov tsua na, nws nrog si cov dej, cov roj ze nkaus xwb na. Saib, ib txhia tab tom nyob pem hauv dej. Pem no yog hauv dej, tus dej no yog tus los pem peb lub zos los na. Nram no yog nram qab deg, qab deg mus ntawm no nkag qhov tsua mus tshwm sab nram uas cov nplog nyob puag nram kev uas peb tuaj noj kab tsib nrad tuaj. Tus ntawm no mus tshwm rau nram uas peb noj noj kab tsib nrad ntag na, yog tus nrad xwb na. Zeb yog tej no zoo nkauj kawg tiam sis mas khuv xim kawg, tsis muaj teeb, lub teeb npoov uas kaj nrig na. Ces wb thaij tsis laib pom zoo, pom tsaus ntuj nti xwb. Tim tej no mas qhov zeb qhov tsua. Tab tom los txog lub chaw dav dav uas zoo ua las voos lawm. Ua yeeb yam. Ntxuag dej pheej, tej lub zeb no pheej ntxuag dej ces nws pheej hlav los na. Lub no na, nws ntxuag ntxuag dej ces nws hlav ntev zog ntev zog li los lawm. Cov kaum zeb no mas yog roj zeb xwb cov no. Cov dej siv los nws pheej hlob raws cov dej los na. Lawv xav Zaum no lawv rauv taws, rauv taws kaj nrig mas haib tiag tiag na tsoom phooj ywg saib sawv daws txhua leej txhua tus, tsoom niam tsoom txiv. Saib tej qhov tsua saum tej no mas zoo nkauj kawg nkaus na. Hluas nkauj, hluas nkauj. Cov no cov uas nyuam qhuav ib nto plaws 15 xyoo na. Nto plaws 15 xyoo tiam sis tsib rau tus me nyuam tej kuj muaj thiab. Hnub no mas lom zem tiag tiag, xyoo tshiab zoo siab kawg nkaus li os tsoom phooj ywg saib. Zoo siab kawg xyoo tshiab. Nyob zoo xyoo tshiab xyoo no es peb thiaj tau tuaj saib qhov tsua ua si na. Thov kom lwm hnub wb tau mus, tau choj iav tau mus saib tej chaw ua si zoo tshaj no na. Mej tsom teeb tej no cuag tsev sai li thiab. Tsom teeb peb thaij thiaj pom ho. Lawv tseem tab tom ua las voos. Cov no ces thaum ntuj tsim teb raug li no na. Thaum Vajtswv tsim yeej zoo li no. Npaum li nyaj kub ntag na. Zoo li hnub qub kiag. Zoo nkauj tiag tiag na tsoom phooj ywg. Tej kaum zeb no. Zoo nkauj heev. Tej no zoo nkauj kawg kiag. Seb tej lub lws dej siv los saum tej no na yog roj zeb. Muaj khoom zoo os. Muaj khoom zoo os. Lawv muab cov kaum zeb uas muaj nqis tsoo na, cov kaum zeb cov no, cov no muaj nqis, roj pob tsuas na cov no, roj pob zeb pob tsuas, ces nws siv los mus ua kaum zeb lawm. Yog. Yog coj hlo lub npoov teeb pom kev mas haib tiag tiag na tsoom phooj ywg na. Tsoo taub hau. Rhuav leej twg leej twg. Ua tsiv nkaum dub nti, ua pos muag tsiv nraim. Nyob chiv tej no. Tej no zoo nkauj kawg kiag li. Kaum zeb zoo nkauj kawg li. Tiam sis lawv muab kaw na. Nej tsom teeb seb du lug, saib tom ub seb, tsom teeb nkag mus puag tod seb. Twb tsis twg na. Tshab ub, nyo nyo tau mob tas li ho. Saib, tsom tod seb. Du lug puag tom ub na. Saib, ua du lug li. Lawv nkag nkag du lug na. Lawv nkag mus puag tod. Lub no ces yog nkag mus ces nyo dhau ces peb khoov dhau na. Tsis cuag li. Los saib, peb los saib tej nyuag qhov zib qhov. Chaw mus ua si li nws yog nyob dej Xwm Yaj channel nyob ntawm no na. Tiam sis chaw tsis txaus, tsis sau tag, ces sau lub Xwm Yaj no tom no ces nej paub tias channel tod. Nas ntsooj xwb, du lug npaum no yog nas ntsooj tuaj cuab mas ib tiag. Qhov tias nej yog cuab mas ib tiag li. Nyob tom ko. Rov qab lawm na. Lub sij hawm no wb rov qab lawm. Nab me yab thaj ne. Saib ib co tod na. Ces lub sij hawm no wb tab tom rov qab mus na. Khoob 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 na. Khoob mov. Ua nyuj nkag kham nkag na. Ua nyuj nkag kha na. Zoo tsam tsoo taub hau thiab. Saib. Sov tiag tiag na lawv ib tsoom phooj ywg na. Qhov tsua mas nrov ntxhi ntxhias li no na. Txog qhov chaw uas nce no rov qab mus txog ntawm lub qhov rooj ib nta lawm na. Lub qhov rooj uas mus txiv txiv. Yuav txog ntawm lub qhov rooj ntawd lawm. Sov tiag tiag na lawv na. Tsoom phooj ywg na. Lawm, lawm. Yog aav cov na, aav dej tshoob lwm puv tim cov dej cov nto tom saum na. Yog thaum yog lub qhov tsua tod txhaws lawm, txhaws dej puv nto plaws saum no. Lub no lub ko nkag nkag mog. Lwm xyoo mas yuav laib nta taw lawm. Lwm xyoo tuaj mas yog tias nto 70 kis lus mas Sawv, ntawm no yog lub qhov rooj ntawm nruab nrab na. Lub qhov rooj ntawm nruab nrab. Laib zaum no, no tau zoo kawg os. Sov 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 li lawm, sov kawg kiag li na. Rov qab los txog rau ntu xub thawj na. Rov qab los mus thaij ib teg cov pob zeb ci no nplua. Tsis zoo kawg kiag na, no. Nej saib, cuag hnub qub lawm. Zoo li hnub qub kawg kiag. Koj piab dab neeg mas, saib hawb zoo nkauj tiag. Ntuj tsim teb raug, tus tswv tsim tau tej pob zeb no. Haib tiag tiag. Leej twg twb los hom lawm thiab. Npaum nkaus li plab nyuj na, zoo nkauj tiag. Kwv cov muag thiab loj nyaj hlo. Cov no yog koj kwv ua thooj no mus tau nyiaj tiag lauj. Thooj no coj mus lawv tso lawv lub tub mas lawv mam saib plhws ntshis na. Lawv mam plhws ntshis txhua hnub no, saib hnub qub os. Cov hnub qub no ib lub yog ib phab dollar nyiaj na. Phooj ywg sau tej no ces nws yeej zoo li no, cov kaus zeb no muab tso tag. Hnub qub laim txias lawm. No cia li ua ib tauv. Hnub qub mas laim txias li. Nws ib teg, ib teg seb, ib teg seb. Ntsug dej saud los, dej saud los ces nws haib tiag tiag na. Tiam tseeb os, tiam tseeb. Zoo nkauj tiag tiag ib tsoom phooj ywg saib, leej twg xav saib los tau na. Zoo nkauj tiag tiag na tsoom phooj ywg. Pab puas zoo nkauj kiag kiag. Zoo nkauj kiag. Seb. Zoo nkauj tiag tiag na. Seb. Hais tias seb. Ci lug lawm. Ci lug lawm. Rov qab mus tawm mus tom ncauj qho uas wb tuaj na. Yog kaj nrig. Yog lom zem tiag tiag na. Sov ua yog tawm hws tag li na. Lub caij no no mas tuaj nkaum hauv no mas sov kawg kiag na. Ua yog sab tag li. Tawm hws tag. Seb, txog tom ncauj qho lawm. Txog tom lub ncauj qho wb tuaj na. Tom no ces kaj nrig. Txog tod ces yog nruab hnub, hauv no ces yog hmo ntuj lawm. Ua yog tab tom los txawm tom ncauj qho na, tshwm tom ncauj qho lawm. Tom no ces kaj nrig. Ub yog, saib lub npoov teeb tuaj ci puag nram hauv no na. Nram no duab tshav ntuj. Ub, tim hauv tej no yog li cas zoo nkauj kiag kiag sub, cuag li kaus hniav npua. Ob, cas lawv kho tes kho taw los muab tej kaus zeb zoo nkauj no tsoo tag li. Cov neeg no. Tab tom mus tsev. Nyob zoo rau xyoo 2022, 2023 mam li rov qab tuaj dua na. Tab tom mus tsev na. Sawv, tab tom los txog chaw. Zoo kawg. Los txog chaw seb lawm. Tab tom los txog lawm. Zoo siab kawg. Lwm xyoo mam rov qab tuaj dua na tsoom phooj ywg. Nyob zoo, peb los mus ncig saib qhov tsua los mus li no xwb na tsoom phooj ywg na. Sawv daws nyob zoo rau lub xyoo tshiab 2022 no txuas ntxiv mus yav tom ntej, kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, muaj txoj kev kaj siab nyob luag ntxhi mus tas li na.